Katanya sih si Bagus di sana kena penyakit malaria. Hah? Si Bagus kena sakit malaria. Terus gimana dong? Emangnya di Los Angeles ada penyakit malaria juga? Ada kali. Paling-paling nyamuk dari sini juga. Kurang ajar benar nyamuk itu. Wah, kalau gue tahu si bos nggak bakalan masuk kerja hari ini, mendingan tadi pagi gue pergi ke perusahaan film. Eh. Lu mau ke perusahaan film mau ngapain? Nah, begini. Kemarin gue baca koran. Hah? Ada perusahaan film yang lagi nyari bintang iklan. Bintang iklan. Iklan apaan? Shampoo produk baru. Bintang iklan produk shampoo. Kayaknya boleh juga tuh. Oke juga nih kayaknya. Eh, Yan yuk. Memerlukan bintang cowoknya nggak? Wah, cowoknya perlu juga tuh, Jack. Emang kenapa? Gue mau ikutan ah. Rambut gua kan panjang. Eh, Jack. Selain rambutnya mesti oke, Hah? Tampangnya juga mesti oke. Emang kenapa tampang gue? Mending lo ngaca dulu ya, gue mau buru-buru nih. Ya, deh. Iya. Eh, Lian Liu, gua ngaca dulu ya. Ya, lo pastiin aja dulu tampang lo udah oke apa belum ya. Ya. Dah. Gue suruh ngaca. Tampang gue nggak ada masalah nih. Masih manis aja dari dulu. Si Jaka susah sadarnya. Gue ikutan aja. Eh, Lian Lui, gue ikut. Bener kata emak gue anak yang paling manis. Tiba saatnya Jenny harus tampil beda. Sekarang, Jenny tinggal ganti pakaian supaya orang bisa ngeliat Jenny. Jenny harus sampai duluan di kantor film itu. Bawa tas ah, biar kayak cewek-cewek gaul.